Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama, sama-sama meunyoe kepada Allah. Karena dengan takdir dan iradat Allah lah tanyoe bak malam nyoe sapai di sinoe. Kemudian selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim takrim kemuliaan lôn tuan kepada gurèe-gurèe dan bantu nyang na di sini. Kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa sekali kepada jamaah majlis zikir dan majlis ilmu nyang bak malam nyoe tanyoe taisi acara dalam rangka taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tabicarakan hal-hal yang berkaitan dengan ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena hal yang terpenting sebelum yang lain adalah ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe harus selalu dekat dengan ilmu. Bèk tapeuleukeut ilmu. Karena penyebab dari semua dosa-dosa dan resiko dunia dan akhirat akibat kegagalan ilmu. Sehingga le hadis-hadis Nabi, dalil-dalil yang menunjuki kepada cukup raya akibat dan bala keu ureueng nyang hana galak ilmu. Hana galak até keu ilmu, meupeuleukeut ilmu. Sehingga na lhèe boh bala nyang neubri bala lé Allah di saat umat Nabi Muhammad geupeujiôh droe ngon ilmu, geupeulikot ilmu. Bala nyan watèe tareunungi cukup beubahaya, yaitu lam hadis Nabi nyang ka teupeugah, nyang ka seuring tadeungoe-deungoe, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha. Fayabtalihumullah bitsalasi baliyatin." Bak saboh masa singoh umat lôn jiplueng, jipeujiôh droe daripada ulama dan fuqaha, ahli-ahli ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah, yaitu para ulama. Maka geupeugah lé Nabi, meunimpa bala keu umat lôn nyan gara-gara jipeujiôh droe dari ilmu, deungon cara jipeujiôh droe dari ulama, lhèe boh bala. Bala nyang peurtama, sultanun zalim, meureumpok peumimpin nyang zalim. Umat Islam menjadi umat yang dizalimi oleh pemimpinnya. Akibat kejahilan membelakangi agama, dimulai dengan menjauhi ilmunya para ulama dan hana dekat dengan ulama. Nyan ka jameun ka dipeugah tadi. Dikuasai tanyoe lé pemimpin zalim. Mulai pemimpin unit terkecil sampai unit terbesar. Lam rumoh tangga, pemimpin jih kepala rumoh tangga. Sehingga terjadi kekerasan rumoh tangga, kezaliman lam rumoh tangga, menderita asoe rumoh tangga karena hana bereh pemimpin nyan. Pakon keu jeuet meunan? Karena hana ileumèe, jiôh dari ulama, jiôh dari ileumèe. Watèe nyan lagèe nyan lom, sampai watèe that. Sehingga nyoe jeuet keu persoalan umat Islam lam kehidupan. Uroe nyoe mantong takalon pakiban rumoh tangga hancur-hancuran. Semakin hari semakin meningkat persoalan. Gugat meunoe, gugat meudéh, pengaduan macam-macam. Nyan data mantong bak Kemenag, makin trép semakin meningkat. Watèe meupareksa, dua pue masalah takalon ngon kacamata agama. Pertama, krisis ilmu, ilmu yang berkaitan dengan akhlak dan agama. Yang kedua, krisis ekonomi. Ya. Manusia leupah bahaya meunyoe meusapat dua boh krisis. Lheueh hana ileumèe, hana péng dong. Nyang meusapat mandua leupah bahaya. Tapi meunyoe kaya ilmu, cukup ilmu, ndak bahaya. Tetapi meunyoe udép meumasalah ileumèe tan, leupah bahaya. Sehingga na nyang Islam mencari rezeki, Muslim mencari rezeki lewat aktivitas maksiat. Alasan peue? Mita rezeki. Pakon mita rezeki? Karena udép phét that, menderita that, hana sumber. Nyan alasan. Sang-sang keu nyoe that alasan nyan. Tapi meunyoe tapeuriksa, le ureueng nyang leubeh susah tapi hana lagèe jih. Pakon? Ya ubé buet hana iman, hana ileumèe. Keunong teuk meumasalah ngon gasien. Nyan ka komplikasi. Meusapat dua boh nyoe ka bahaya. Pakon? Karena han sép ileumèe, hana siap jalani kehidupan nyoe deungon segala kondisi. Karena perjalanan udép manusia nyoe le kon lagèe tariet, kon lagèe tarencana lam udép nyoe. Mandum hawa keuseunang, hawa bék masalah, beunyaman, tapi dalam kenyataan selalu bermasalah. Tanpa iman, tanpa ilmu nyang diwarisi lé Rasulullah, beutôi-beutôi han siap udeb nyan. Gasien han siap, kaya han siap. Gasien meumasalah, kaya pih meumasalah. Susah meumasalah, seunang pih bahaya. Begitulah akibat dari kejahilan. Meunyoe geutanyoe tamita ileumé, taturi ileumé Islam. Ha, simuphom laju. Maka, hal yang paling utama dan pertama, peubeureh ileumé. Nabi tugaih keunoe siat bri ileumé. Quran nyan treun untuk bri ileumé. Ulama geukarang kitab, geuseumeubeuet untuk peutrok ileumé. Muprang jameun, nyan tujuan jih untuk peutrok ileumé. Begitu penting ilmu yang dipeutrok lé Jibrail kepada Rasulullah. Maka Imam Syafi'i neupeugah, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Ilmu, ilmu, ilmu. Peureulée bahagia keu donya ngon ileumé. Peureulée bahagia u akhirat, peureulée ileumé cit. Peureulée bahagia mandua, pih ngon ileumé. Ndak ada cara tanpa ilmu. Maka kesuksesan yang luar biasa generasi sahabat adalah dimulai dengan kesuksesan ilmu. Nyan ureuëng nyan generasi yang cukup galak ileumé, cukup cinta keu ileumé, bersemangat ngon ileumé. Asai ka bah-bah ileumé nyan ka bersemangat. Pajan barô hana geuba ileumé? Watée ka jak lam WC, jak lam WC, nyan barô geupiôh. Nyan ileumé keunoe. Duek-duek peugah bah ileumé, meurumpok ngon ureuëng bahas bah ilmu, bah nyang peunteng-peunteng. Nyoe tanyoe, dari tabeudôh éh sampai taéh lom, nyang tapike peue, nyang tabahas peue. Kira-kira. Seumeusén deh, mulai tabeudôh éh sampai teungeut teulom malam. Peue nyang paleng le buet? Nyang paleng le aktivitas tanyoe dari tabeudôh éh sampai taéh, kira-kira peue? Phon nyang paleng le peugah haba. Nyoe kan? Kadang pih tapeugah haba, sira taduek pih tapeugah haba. Sira tabubuet-buet pih peugah haba. Nyan nyang paleng le. Boh ka. Nyang tapeugah nyan peue biasa? Watée tabahas. Pasti nyang paleng le tabahas nyang menyangkut dengan kepentingan donya. Nyan nyang paleng le. Pat tamita péng, pat tamita rezeki, kiban cara mangat le laba. Ya, ya kan? Nyan saja-saja. Meuseu hana teupeue peugah nyan, peue lom tagantoe laén. Tanyong-tanyong cerita-cerita tentang gob. Ya kan? Cerita-cerita tentang gob nyan pih, meunyoe kon mupat ka keuh namimah. Jareueng tabahas bah ileumé. Meunyoe bit teungoh duek-duek langsong tabahas ileumé, nyan meunyoe kon taminah nyan keuh teungeut, teungeut laju. Lagèe ubat teungeut paleng mujarab aju asai bahas-bahas ileumèe. Gadôh seumah. Ha, langsung abah teuhah aju, ha, aju. Hana trép asai bahas-bahas ileumèe, langsung ju seumeungeue. Nyang meunan? Dan seumeungeue. Sikat trok jin ju. Ha. Hana meuné ju. Reukam ju lam ulèe teuteungeut laju. Patéh keunong ileumèe. Padahai leupah bahaya. Sabab maksud jauh dari ulama, jauh dari bimbingan ilmu dan ulama yang diwarisi lé Rasulullah. Maka meureumpok teuk bala dikuasai oleh kezaliman. Pakon? Karena kejahilan, kejahilannya adalah dosa. Peulom han keujahilan ileumèe peureulèe. Meunyoe tauhid nyan hana teupeugah, peugah pih dosa teuh nyoe hana glah ileumèe tauhid peureulèe. Meunyoe salah-salah cit, trok uroe akhirat hana geukira ureueng meuiman kekal lam neuraka. Meunyoe hana glah ileumèe tauhid standar, teuglah peureulèe. Na'udzubillah. Lheueh nyan ileumèe peureulèe lom. Boh ka jeuet meunyoe taseumbahyang, tatu'oh, tatudép rakaat, tatu'oh rukuk. Teutapi untuk sah seumbahyang keu asai na tarukuk, tasujud, keu le that ileumèe untuk sah seumbahyang. Pertama, meusuci dari najis. Nyan sép ileumèe meusuci dari najis. Nyan tu wajéb ileumèe. Pakon? Karena enteuk han sah seumayang. Toh nyang najis, pakiban cara tanyoe beunajis. Peue-peue nyang menyebabkan tanyoe beunajis, atau pakaian tanyoe, teumpat tanyoe beunajis, pakiban cara peusuci. Pulo mideh rumoh, na keuluwarga, na aneuk maya. Itoh ié beurangkapat aju jih. Asai sakét itoh aju jih. Meunyoe hana teu'oh peusuci, ka meunajih ho laén, ka meunajih pakaian, hana meu'oh peusuci. Doa seumayang paih, rukuk sujud paih, tapi pakaian meunajih, tapi hana deuh. Ulôn jih najih hukmiah. Karena hana paih bak meusuci, antah jih. Atau untuk sah seumayang, syarat ngon rukun sah. Tapi untuk han sah baru pula laén, gara ria tu. Ha, ka ria. Ka gadôh ikhlas. Sementara ileumèe teuntang ria nyan pih hana muphom. Ileumèe cara peugadôh ria pih tan. Nyan contoh lôn peugah. Meunan cit ileumèe nyang meunyangkot ngon akhlak. Mandum masalah karena gagal akhlak. Karena manusia masa jahiliyah jameun, prang, paki sabe keudroe-droe, kacau balau, konflik terus-menerus. Udép hana harmonis antar sesama, mulai lam rumoh tangga hana harmonis, adoe aduen hana harmonis, jiran ngon jiran hana harmonis, saling bersaing ingin menghancurkan, mengalahkan. Nyan mandum-mandum pencerminan dari gagal akhlak. Pakon gagal akhlak? Gagal kadang-kadang modal pertama ileumèe akhlak gagal. Dah, nyang keu ileumèe ka geurumus lé ulama lam kitab tasawuf. Ipeuriksa, na ka tabeuet kitab tasawuf. Ha, ya kan? Bab dengki nyan, cara peuubat dengki, bab teukabô, cara peuubat teukabô, tanyoe bék takabô, bék sombong. Nyan beutatu'oh. Le hal, tawakal wajéb. Pakiban nyan tawakal, pakiban ileumé nyang geutanyoe menghasilkan hati nyang tawakal. Sabar, meunan cit sabar nyan na saba wajéb, na saba hareuem, na saba meukruh, na saba sunat. Meunyoe saba wajéb nyan hana talaksanakan, dosa teuh. Meunyoe saba hareuem roh tapeubuet saba hareuem, dosa. Meunyoe saba wajéb, meupahala, teujai that-that pahala. Teutapi kadang-kadang geutanyoe watée han tatu'oh, hék that saba. Watée tapeuriksa di saba hareuem. Meupi asai saba, pahala mandum, hana pat-pat saba. Nyan ileumé nyan wajéb teupeue. Nyan pakiban cara tanyoe beutatu'oh bangun keusabaran, beuna ileumé cit, ileumé ilaj tu, ileumé cara menumbuhkan keusabaran. Ha. Sehingga geutanyoe dari hana saba menjadi sabar. Lewat ileumé na soe motivasi tanyoe, na soe arahkan tanyoe sehingga berubah memiliki hati yang sabar, itu wajib. Nyan meunyoe hana ileumé nyan, kadang-kadang bak tapike na pahala, nyan meudosa. Maka peugah tu, resiko akibat jiôh dari ileumé, peulikot ileumé, keu resiko trok uroe akhirat lheueh maté toh, i donya kon meuresiko geubri bala lé Allah. Maka bala nyan, dosa nyan, jih na bala. Ulama geupeugah kitab, geupeugah bab, geubahas tentang afatuz zunub. Bala-bala gara-gara dosa. Kok jai bala. "Man ya'mal su'an yujza bih." Siapa yang berbuat kesalahan dan keburukan, pasti na balasan beuh. Nyan watée treun ayat nyan, watée treun ayat nyan, Saidina Umar meu'eut-euet geumoe. Treun ayat, "Man ya'mal su'an yujza bih." Soe nyang beramal, berbuat kesalahan, pasti mendapat balasan. Nyang paleng le salah, merasa bersalah, nyan keuh Saidina Umar. Iga nyang kok brok akai jameun. Sehingga geutanyong lé Nabi, lé Saidina Umar bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, meuseunya ureueng beureugon salah watée jameun, inoe ka gét geuh?" Inan risiko. Ka geutaubat. Nyan meunyoe ka geutaubat. Ha, ka geutaubat. Nyan hana risiko lé akhirat. Tapi i donya teutap beda antara ureueng na peubuet salah ngon hana peubuet salah. Makiban geubalah inoe i donya gara-gara dosa. Ha, geupeuleumah di contoh lé Nabi. Karena gata lam kehidupan rumah tangga tu bermasalah, bermasalah ngon ekonomi, bermasalah dengan rumah tangga, konflik dan sebagainya. Susah lakoe gara-gara peurumoh, susah peurumoh gara-gara lakoe. Nyan keuh akibat dosa-dosa masa lalu. Kesalahan. Termasuk puh bak meurumpok rezeki gara-gara dosa. Dia puh that meurumpok rezeki nyang halal akibat dosa-dosa. Pakon keu jeuet meunan? Karena jauh dari ureuëng nyang kawai, ureuëng nyang bimbing, ureuëng nyang bi iéleumé, meupeulikot ureuëng nyang warisi iéleumé dari Rasulullah. Ha, meurumpok bala. Ha, nyoe idéh Nabi ni salah satu bala jih. Ya, dipimpin oleh pemimpin yang zalim. Kiban pemimpin yang zalim nyan? Pemimpin yang zalim adalah pemimpin yang hana yö keu Allah dan hana sayang keu nyang jipimpin. Leupah meubala, keu Allah hana yö, keu nyang dipimpin hana sayang, nyan pasti zalim. Cuman meunyoe hana yö keu Allah sayang, hana lé sayang. Ci bayangkan, sidroe ureuëng na aneuk inong geuh geupeukawen ngon suami nyang jeuet keu peumimpin jih, keu Allah hana yö, keu jih hana sayang. Peue deurita nyang akan irasakan? Pasti menjadi pemimpin rumah tangga yang zalim. Tapi meunyoe yö keu Allah hana sayang, ha, itu jeuet peubuet salah. Tetap kewajiban dilaksanakan. Karena yö keu Allah, walaupun hana sayang. Atau hana yö keu Allah, sayang. Nyan. Hana peue-peue cit, hana that bahaya cit. Meunan cit, siapa pun mereka-mereka yang tidak takut kepada Allah dan tidak sayang kepada bawahannya, itu menjadi tukang yang menzalimi. Jeuet keu zalim. Ileumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, ileumé agama. Hal nyang paleng peurtama dirubah ngon ileumé nyan, bagaimana manusia takut kepada Allah dan saling menyayangi antar sesama. Kan nyan dua hal nyang geubangun lé Rasulullah. Phon hana turi Tuhan, nyan ureuëng jahiliyah. Ha, jadi turi Tuhan dah. Nyang keudua, paké saja-saja. Tentong saja-saja. Na, hana teuék tapeudamé. Ada tapeudamé pih han damé. Karena akhlak gagal. Lé nyan hana yö keu Allah. Deungon trok Nabi, meurubah umat manusia-manusia jahiliyah nyan menjadi manusia yang takut kepada Allah dan saling sayang antar sesama. Nyan fungsi agama, nyan keuh akhlak. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Meunyoe ka yö keu Allah, akhlak gét, insya Allah udeb harmonis, han konflik. Ladôm ureuëng pike nyoe tamita raseuki, beuna pui pajoh lé aneuk, beuna pat iduek singoh, bék udeb di meudeurita. Teunyata keu ngon nyan, ngon nyan meutak-tak. Ngon nyan paké. Pakon hana iman, hana akhlak. Tamak. Jangankan talo, siri hanjeuet. Jangankan niet keu jih, sadub hanjeuet. Pakon cit tamak, tamak salah satu unsur sifat tercela. Atau dengki, hanjeuet seunang gob. Kok ya ka mangat that jih, ya, kok ya ka mangat gob, ya. Pendengki, hati pendengki. Hanjeuet sagai seunang ureuëng laén. Adoe dengki keu aduen, ka mangat that geuh nyan. Hanjeuet sagai mangat aduen. Meudeh nyoe geuh akai bah keudeh aduen droe teuh bah keudeh seunang nyan. Adoe droe bah keudeh seunang jih. Nyan keuh damé udeb. Ilakon peurumoh pih meunan cit. Ka mangat that geuh nyan. Hanjeuet sagai mangat lakoe. Ka teupeue, ilakon lagèe nyan tiga peurumoh, mangat that jih. Hanjeuet sagai mangat jih. Até nang that jih. Pakon teuma. Ureueng gèt akhlak si galak keuteunang-teunang gob uroe. Mangat-mangat gob uroe. Theun susah droe peuseunang gob, theun sakét droe peumangat ureueng laén. Theun geuhan droe peuphôi ureueng laén. Nyan keuh fungsi buat Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nyan hinan sumber kebahagiaan. Oh na nikmat dunia bahagia, hana nikmat pih udép beuban an menderita. Pakon na akhlak menjadi pribadi yang bersyukur, pribadi yang bersabar. Hinan hebat that sahabat nyoe. Sehingga kompak. Até muprang, muprang meunang. Até hadapi masalah, mandum selesai, kompak. Nyoe keuh nyang geubangun lé para ulama Turki. Sehingga Turki nyoe berubah dari nanggroe sekuler menjadi nanggroe Islam kembali. Arti jih, hana lé jeuet keu musoh Islam. Awai trôk bak azan ditham, hanjeuet ngon basa Arab. Trôk bak seumayang hanjeuet ngon basa Arab, payah ngon basa Turki. Lawan that laju ngon Arab, lawan laju ngon agama. Tetapi dudoe kembali para ulama Turki geudidik umat lom, saling gèt akhlak, saling kompak, saling seutia. Óh lheueh nyan udép lagèe lam agama, ngon nyan beureukat kembali menjadi singa di dataran Eropa, nanggroe Islam. Tapi ngon pergerakan kembali kepada agama. Sehingga lahirlah manusia-manusia adil, hadir tanyoe di bawah manusia-manusia yang adil. Mulai dari dalam rumah tangga. Nyan bala yang pertama. Akibat kejahilan karena jauh dari ulama. Hana galak keu ileumèe. Yang kedua, geucabot lé Allah beureukat lam usaha. Mita rezeki hanya abéh, abéh watèe han meurumpok ibadat agak. Maknanya geucabot beureukat bak usaha. Usaha nyan hana bermanfaat, malah merugikan. Oh, kaya ngon usaha, tapi ngon kaya nyan tinggai seumayang. Atau kaya nyan ngon dosa, karena carông bak peungeuet gob, carông bak wilayah gob, nyang keu ngon nyan kaya geuh. Jadi hana beureukat. Óh lheueh nyan watèe ka na laba jeuet keu pangkai untuk peubuet dosa, kon pangkai untuk peubuet keubaikan, harôh lam keubaikan. Teumpat disko lheueh, seumeujid nyang han lheueh, péng le pih. Yum rumoh leubeh meuhai bak yum seumeujid. Tapi seumeujid han item le-le. Pakon? Pih han item rôh lam keubaikan. Malah sireuet lam keujahatan. Han item rôh lam agama. Nyan keuh hana beureukat, han beumanfaat. Gara-gara usaha nyan menjadi tambah dosa. Igoe tamong syeuruga. Bah beudeh ureueng kaya harta ngon harta geutamong syeuruga. Meunyoe na ileumèe. Karena jih jeuet tabloe syeuruga ngon harta, cara bloe pakai bak buet keubaikan, bak teumpat keubaikan. Asai harta nyan haleue nyang bèk tacue ata gob lam seudeukah. Meunyoe tacue nyan payah pulang keu po, bèk meuseudeukah. Ya, itu lé geucue ata gob lam seudeukah geuh nyan. Kon, hareuem meuseudeukah. Meunyoe mantong na po, payah pulang keu po. Meunyoe harta haleue, pakai bak teumpat keubaikan. Ngon nyan tatamong syeuruga. Ureueng na ileumèe tamong syeuruga ngon ileumèe. Manfaatkan nyan untuk mita pahala amal kebaikan. Ureueng gasien ngon teunaga nyan, ibadat keudroe. Pokok jih seulalu na cara meunyoe apabila na ileumèe. Tapi meunyoe hana ileumèe, gasien jeuet keu bala, kaya pih bala, susah pih bala, seunang pih bala. Pakon? Salah pakai, hana ileumèe. Maka mandum peureulèe. Nyan meunyoe tabeuet bab nyan, tatuho, tasadari, deuh, beutôi-beutôi. Salah, hana jeuet keu buet laju meunyoe hana pangkai ileumèe. Peugah dah ujeuen. Na deuh mantong. Nyan dua boh bala. Nyang paleng brat-brat bala nyang han ék taseumiké, nyan nyang hana lé ju, hana soe keuneuk teun bala nyang keulhèe. Khurujun minad dunya bighairil iman. Maté teubiet dari donya tanpa iman, awai gadôh iman. Meunyoe apabila maté hana iman, geukheun maté kafé. Maté kafé nyan kekal untuk selama-lamanya dalam neraka. Naudzubillah. Tameudoa bak Allah. Bèk rhot tanyoe. Hana lé ju. Hana beurakhir lé untuk selama-lamanya dalam neraka. Karena maté su'ul khatimah. Pakon? Peulikot ulama. Peulikot ileumèe, peulikot agama. Peue nyang neupeuingat lé Nabi nyoe cukup mengerikan. Alhamdulillah, meunyoe Allah neuboh keuinsafan dan keusadaran. Balek, woe, mita ileumèe, peugah. Dekati ureueng-ureueng nyang bimbing agama. Bèk sampai rhot di dalam keulompok nyang neupeuingat lé Nabi, umat lôn singoh iplueng dari ulama dan fuqaha, ipeujiôh droe. Allah neubri bala lhèe boh bala. Meungeuluh teuk leupah dalé peumimpin sabe peungeut teuk. Ureueng gèt rhot keu brôk. Pula ureueng brôk. Pakon? Kon salah jih, salah tanyoe ngon Allah Taala. Ureueng beureukan pih, gohlom meukawen lakoe geuh akai, teuka jeuet keu lakoe geuh nyan leupah brôk keu akai. Pakon? Nyang jeuet peusalah lakoe, salah droe kadang peurumoh, peue lé salah ngon Allah Taala, meubrôk keu akai jih. Hai jih peumimpin rumoh tangga keu zalim karena mungkin hana ileumèe peurumoh. Jiôh ngon Allah Taala. Pokoknya macam keu masalah tu. Tapi nyan hana masalah. Meumasalah inoe i donya, seuleusai watèe ka maté, seuleusai. Peue ineuk ilaya lom ka maté. Peue ineuk zalimi lom ka maté. Teutapi nyang hana habéh-habéh, meumasalah nyang keuh takot maté su'ul khatimah. Mandum-mandum gara-gara ndak cinta ilmu, ndak cinta ahli ilmu. Nyoe keuh nyang neupeugah lé Nabi, lhèe macam keulompok manusia nyang han tamong syeuruga walau na geuseumayang, walau na geupuasa, walau na geuhaji, walau na geuboh jakeuet geuh. Pertama, la yuhibbul ilma wa ahla. Hana galak keu ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah dan hana galak keu ureueng nyang na ahli ileumèe. Ureueng nyang na ileumèe agama hina, nyang na péng nyang mulia galak. Sementara dia peugah, sidroe ureueng gasien geuhoreumat ureueng kaya karena kaya geuh nyan, nyan gadôh dua peureulèe agama. Tahoreumat mandum ureueng, tahoreumat mandum ureueng, tahargai. Tahargai nyan sebagai hamba Allah, sebagai ureuëng Islam, atau sebagai teman, tetapi bék sampai diri merasa hina karena berhadapan dengan kekayaan seseorang. Hana geuyue hormat kekayaan. Manusia jih geuyue hormat, ada ureuëng gasien, ada ureuëng kaya. Maka geupeugah, manusia yang terbaik adalah ureuëng kaya yang menghargai ureuëng gasien, menghormati ureuëng gasien, hana geupandang hina ureuëng gasien. Manusia yang cukup brok, cukup hina, nyang keu ureuëng gasien. Ingat nyan, nyang geuhormati, geupeurayeuk ureuëng kaya karena kaya. Nyoe nyang bék teuh cok keusimpulan, na peuhina-peuhina ureuëng kaya, nyan hanjeuet ka meunan makna jih. Lam até tanyoe, ureuëng kaya nyan tahormat, mandum tahormat, mandum saling menghargai. Tapi jangan karena kelebihan hartanya. Meunyoe geutanyoe menghargai seseorang karena kelebihan hartanya, sama dengan menghina agama. Karena yang mulia bak agama kon harta. Boleh di orang miskin lebih mulia di sisi Allah daripada orang kaya. Ulôn kadang-kadang kaya nyan harta kuto. Peue bangga ngon harta kuto, le ék leumo jih meuton-ton, teubangki meuton-ton. Meunan lah harta haram. Nyan bah. Nyan lhèe boh raya. Inti jih, cintai ilmu dan di sana kita akan tahu semacam-macam kebaikan. Dan ngon nyan kheueh akan luwah tateupeue. Sabab ngon dakwah ceuramah treb-treb sigoe nyan, epon-epon mulod. Nyan, ha, BO sagai tateupeue. Ha, tetapi nyang keuh dengan hari-hari, walaupun hana 24 jam, tapi rutin selalu tambah ilmu, cari ilmu, ulang ilmu. Ha, mangat beureukat udép. Mangat bék dipimpin lé peumimpin nyang zalim. Bék mangat beureukat dalam usaha. Mangat husnul khatimah, seulamat iman watée meuninggai, watée maté. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.